Number 20 Singhason constituency ke parlo angkang siluni picnic spot along Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen MSC atum kahumridam. Karbi rong sopipen larmati ke celeng atuar dolong ka bedara jok rat kisung. Difu police station ki parlo angkang difu manja ka celeng atuar pi prekja madim along gari motor ka cingkoy. Kardom ada babirta long penili junaliti mungpi non birta ang ton pen arju ikha number 20 Singhason constituency ke parlo angkang aruni phai thom kep ani ada por phai crazy a por malom pen siloni picnic spot along Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen MSC atum ka humridam abirta phirang ke pen birta nang pale nong ka che thang klong ki joi ke lang mate siloni picnic spot along ki joi ke lang arata phan joy muchot pen ki do ke thak awar sai ki piponji aphan tourism asai campaign ason kinang sot ahem lapen towar hai hu ki kim kirang phone bom adimalong Karbi Anglong Autonomous Council EM atum lun sing teron amar sing tiso lapen MSC darsing rong hang atum pen kelang chari dam pato ladak chithan pon me non ke bang jiwo sika chikloni phai phowar ni World Environment Day katalon ani along pacheton dunsi akimi tourism asai campaign ki kim kirang tang ahemta kangpu ponjia birta ripdun long West Karbi Anglong number 6 Bitung Reng Thama constituency ke parlo Karbi rong sopi pen larmati ke celeng atawar along adolong ke hinodak ajok ke dam ke bang mati ke celeng aphan thedung akisung ke chetong nang abirta aruni phai thom ke praisiani phirang ke Kelvin terang pen birta nang pale birta ke ripdun long atengke labang so dolong kopila pen koson ka heno long lok ma chini senang kidam tang surihini ra krener kep aningkan ihum koila ki pon atrak ita kitip KBI Quarry long ki thonda mahut bang so dolong kamarata ajok dolong amoy arbung chimit pen mate chepeng pruplo bon chita me kopai ke me ajok truck ke kabang pula pen kachra tun aria sang hodum arenga husowang velang laso pen aphi pining surihini ra kreser kep aningkan adua chiklo nang kilut anta labang so dolong kasalam ponjia phan alam ave lasila puson ke hino adolong jong si sarkar pen abi kiruthwa sai dengde pulote kachali asomar pen chenglok chojor cholang kiso kiune ka chipon chewan aphana kisung do puta pherang ke kahumrida mohut than pachini don Karbi Student Union Doar Baguri Head Branch atum pen upper Rongsali ME School along Thanbang atum amithanga sai kachiklem pameme abirta long si school a hemalong kahumri dam la pen Thanbang atum mithanga sai kachiklem pami jia phan sodak pen kapachini te kanga birta aruni phai thom ke pani card news sa hemalong birta nang pale Upper Rongsali ME School along Thanbang atum mithanga sai kachiklem kapang krema te school hem ke dam de puthak rong ara tumpen kapachini teng pen KSU Duar Baguri Head Branch amai phu amoron terang lapen KSU Klembang phu atum pen bang so school hemalong humridam alang litum humridam pen Thanbang rong ara tum pen mai padopon mai long chingwai ching sai aphi birda kirib dun long ateng ke bang so school along Thanbang bang plido principal Karuna Dhor Rajkhwa assistant teacher atum lake Govindatta Amrit Kumar Hendik lapen language teacher Sangpi Samiliti mungpi atum henlo Anpar school a hema along amen gache habdun mate lo Charlie boma somara phai lake bang troxy henlo halapu lo Charlie o somar lapen rongara tumpen kapachini pon thuke than bang atum apora teng pen school a hem pale damde school a hem along ada por phai crazy ahot pen ke crazy ra chiti ma por pale dampo anarlo chiti ma por phai krehini ahot pen ke por phai krehini ra chiti ma porlo te chedam thurup titi pusi kaching wai ching sai long lam the paklang launch otakali mentu ne pen ke than bang atum kangri kangkrang pen wang po me thang abangan ta charcha gun e set lapuson ta cheplang puta pachini pontu lapen labang so school a hemalong lo charli oso maratum kacharli aphana kenang sora hormowe desk bench pen chenglok classroom lapen school hemkom hemrayan ta ingram suan pin Lasila so teng pulote kupuson si mesen pen Karbi Anglong along ri along lo Charlie ana thu kapaprang dunun po PKSU asong atum pen karju padu
apithu la hai puthak than bang atum KSU la pen rong ara tum athainu ke chokche chikubir pen ke wang jiar ni pen ke ame thanga sai ka cheklem verji aphanta pachini pon la pen school hem kapang thir pen chenglok bangso school hem kapame senjia phanta lamthe chipidun thu apithu KSU a song atum pen mai along than bang atum lamthe ka chipite kang ateng pen thang ga chelar ave kaya son thak thak pulote arona teng pen kangsai kepa doji aphan tok jir pen Carbon Autonomous Council along anta lo pale nang kok poputa pachini tekang non malom so poraphan birta muington po iksena Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School Depot, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Atokimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, grocery items are also available according to your needs. Atokimi Outlet opposite Langpi Dahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Assam Hills Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo piputhat birta long huangthulo Difu Police Station ki parlo angkang Difu manja ka cheleng atawar pi Maruti Swift pen cruiser ka chetong la pen damper ka chingkoya birta non hejong phirang ke pen birta nang pale Difu manja ka cheleng atawar pi Difu Recreation Park ka dungalong Maruti Swift pen cruiser ang bong ka chetong
Sedak kopai keme areng hu kiso abang avelang birta kirip dunlong ateng ke cruiser a motor kapachat hektik pen men ke khangon ededa jok Maruti Swift akar aphan patong dun fit pusi birta long dun lapen halapu difu regional agriculture center adung along ihum harlong kipon bom adam por atrak adu ke kalong chiphar lep fit pustame katewar abang pula pen kacrap dun abang ahiring tangrak pen areng hu kiso avelang pusi birta rip dunlong. The Northeast Institute of Technical Education along DCA Jiklojon Trok, CCA Jiklojon Thom Lapen, DFC Jiklojon Nikacharli Abang Pu Bang Piatum, Aruni Pai Thom Kepaning Dong Kamukam Town Assamese High School along Satlang Ki Pipona Birta Phirang Ki Kelvin Terang Pen Birta Nang Pale. The Northeast Institute of Technical Education and Director Ranjit Terang Pen Satlang Kipi Pon along Mesen, Med Pen, Satlang Kipi Asai Pachun Pon. Birda Kirib Dun Long Ateng ke Digital India Pu ke Jangdam Pen, Ong Dung Awe Kimi Atum Computer ka Charlie Mate, Akachini, Akenang Sot Pu ke Do Kokajak, Jimin Me Pin Pen, Northeast Institute of Technical Education along Computer ka Charlie, Dunabang Pu Bang Pi Pen ang Anapai ng Batlo. Adun Hu Kedam Tangaru ni Paing Koira Sirkep Arni Sitame, Karbiang Long Thong Nok Big College, Dong Moka long sitame bang thong kepa bang pu bang pietum Satlang Pipon lo lapen aruni phai thom kepa ni le thota West Karbiang long Dong Kamukam Rong Supi Northeast Institute of Technical Education along Computer ka Charlie dun bang thong kepa ke thom atom phan sitame Mesen pen Satlang Pipon tang lo pusi Director Terang Asang Ho pen Pherang Keang no than pachini dun Kenan solo cebelo di kompetitif mandiri kompetitif mohon pasamu lasi itu komputer di very active dia ya pun juga mesti sakuli channel pun ada kai itu kemarin kami komputer di pasaya ni itu claim kami komputer ke kenan solo lasi pala ni pen pasti thank you lah kami semua ang kami mana lah sok me komputer in live ansini sok chuni so no sama sabla di polong na itu pas student nanti nang asal no sama orang macam antimo behavior sama Well, so mana habis dia itu kami selalu berbicara tentang ini. Thank you kalau kami itu tadi kami akan beri lo pasti. Ada beberapa bang kelabon sigang ton paikla, tumi thakme kurang tu.